Talaga. Hindi ko makikita yung mga recent posts. So, it's hard. 1116, DXAS, your community radio. 1116, DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116, DXAS, your community radio. 1116, DXAS, your community radio. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa. Kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Nagtulung-tabang magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Kristiyan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 44 minit ha mayna hati ini, 10:44 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Maayung buntag sa inyong tanan. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waktu na isab sin program ta Radyo sin Kawman, dii ha 1116 DXAS, your community radio. Hambuuk mahinaat, maulan, isa katu'taniyu dii ha Sambuwangan, no? Ini ha, bukun hat, siyempre, bukun hat diin ulan, na, hambuuk yan laung ta ha manga epekto sin amu na, amu laung ta typhoon atawa bagyung Tino atawa Kalmaegi, no, ha international. Lisag tu sin mahinaat adlaw ini, ha, amun in bagyu, no, in amun kiyugdan tuud, no, sin makusug kuwan ini, no, iban pag-ulan ha Tudela, Cebu. No, ha Cebu City, manga kabarangay, ha, amun ini in manga, oo, manga kabayan didtu. Ini, Oo, mataud na in manga nagka-damage, no? Philippine Standard Time, lisakan ku iban kapatan tag-unum. Kamusta kamu isab? Maunu kamu, manga tuwan, manga dayang, no? ¿Qué tal ustedes aquí en la ciudad de Zamboanga? Amu sa yadtu isab in update di atun, no? Medyo laung niya mahina in, laung ta signal, ha, sin manga internet atawa sin manga wifi, no, hangkan na isab biyaun, ha, mataud katu'taniyu, ha, mataud katu'taniyu ha manga communication atawa in manga pag-contact natu'taniyu yan, di' siya kuwan, no, di' siya kaansiran magtuy. Yari isab, awn kita, oo, no, yaun na pila adlaw, takisa. Uy, di' kahapun. Ayan, no, oo, 4.4 isab. No, manga, awn pa rin isab paglinog ha manga kaibanan manga lugar, no, duun ha Eastern Samar, didtu ha San Policarpio. Ha, okay, no? So, pakaniya-pakaniya manga kabarangay. Iban, siyempre, ha, in manga estudyante natu'taniyu yan isab, di ha Zamboanga City, no? Ini kuwan, unu yan, no? Suspended. No, way class. Hangkan na isab, ha, yaun, hambuuk isab manga pagsarang-sukulan ta, no? Labi na ha manga initiative sin manga local government units natu'taniyu isab, ha, yaun amun early pa, awn na desisyon, awn na announcement, kasi malaggu' yan isab tabang, no? Hangkan na isab kabalikan ku, ha, yaun pa manga sila nagdurungug biya' yaun, no? Kunu' manga kabarangay di atun tawi. Oh, advantage gayud, no? Advantage pa rin tuud yan kabarangay isab. Minsan high-tech na in unu-unu katan, no? Amun, awn pa rin kita manga basic. Ha, amun laung niya manga panyap, amun maingat mu ma-adjust, no? Maingat mu usalun. So, pama biyaan, bigla' malawa' in signal, oh, ini advantage pa rin, awn kita radio. Ha, awn kita radio. Kaya tamu manga kabarangay, no? Alam mu, may manga bagay tuud, awn manga panyap tuud na ini bukun mu man siya adlaw-adlaw iyuusal, pero ini importante. Na, biya' sin manga radio, no? Kagunahan mu pa rin yan, misan laung ta high-tech na yan, in unu-unu katan, hambuuk ini bugtu' sadja sin wiring, atawa hambuuk sadja yan hibal sin satellite, sin manga internet yan, malawa' in connection. Ha? No, iban kasulayan ta na. No, nasubukan na rin yan. Makita mu, mapapansin mu din, di ba? Isang galaw lang yan, no? Na, amun, ma-disalign. Oo, biya' sa pantun, biya' tuwa, ma-disalign sadja laung niya in antenna. Malawa' na in signal sin internet ta. So, ha, bang kaw duun, ini, bang kaw duun sadja isab amun laung ta imaasa, no, timatagad sin amun communication na, ha, makuan, unu ini, kahunitan kita, no, magsanaw, maglawag kita, bang hawnu makakawa' ini sin signal. Kasi nga, unu yadtu, ini hambuuk sadja disalignment, no? Hambuuk sadja mahibal sadja yan, tiyu'-tiyu', malawa' in signal. Hangkan na, yaun advantage pa rin manga kabarangay, ha? Okay, so, ha manga waktu ini, ini, amu laung niya manga go bag natu'taniyu yan. Unu in manga go bag, amu ini manga emergency bag natu'taniyu. Ha, subay amun daran-daran yan naka-prepare, no, naka-ready para in case of emergency, amun day-day, no, atawa mabiskay ta yan magtuy makawa', no, iban mamumus, marata magtuy para yaun ini kuwan lang, no? Mas malingkat pa rin isab in amun laung niya, ready kita, iban amun prepared kita. Kaya tamu ha, kabarangay isab, no, in waktu, in adlaw, in tahun, in weather, no, in hula' bihaun, ini laung ta amun sunud-sunud in manga ini laung ta in manga situation, ha? So, malingkat da isab sin awn kita subay preparation. Ha, oo, sunud-sunud in situation, subay isab kita awn preparation. So, pa manga sila nagdurungug duun, ha, yaun amu yan isab manga maniyu'-tiyu' patumtum natu'taniyu, advice ta isab dii ha program ta ha Radyo sin Kawman, no, amun mag-prepare, mag-ready, iban amun laung ta, sige-sige lang mag-monitor. Okay, so yan isab yan manga tiyu'-tiyu' laung ta update natu' taniyu yan manga kabarangay, no? So, kamusta isab manga nakamonitor duun ha radio, ha programa ta isab ha Radyo sin Kawman, oo. Alright, siyempre, yadtu isab ini ha adlaw ini atawa ha mahinati ini sa kabarangay, hambuuk na isab waktu sin amun laung ta dii isab ha programa natu' taniyu. Siyempre, aku ra ini iban niyu masi isab in katambayan in bagay taymanghud anak isab, no, pangtungud hi Utu' Mubin amun umabay tumambay isab dii ha Radyo sin Kawman. Siyempre, way pag-Muslim, way pag-Christian, no, way pag-miskin, pagdayahan, amun ha adlaw ini isab, yari kita makapag-imun-imun, makapagtipun-tipun, bang kamu isab mabaya' mag-text, oo, ha manga text line natu' taniyu, ha cellphone number ta, hambuuk da kuman tuy isab in cellphone number. Awn telephone, pero kiyatan ku, di' na kamu isab mag-usal manga telephone. Yan in cellphone number ta, 09162966625. Okay, no? 09162966625. Atawa isab duun ha Facebook. Ayan, no? Ini minsan biya' manga mahina' in signal sin Facebook ta. Awn pa rin isab, no? Yan, so buenos dias, ha, kay Tristan Wyatt Gulay. Good morning, ha. Oo. In Facebook account atawa in Facebook page ta isab amu in 1116 DXAS, your community radio. Okay? So, mag-text atawa mag-chat isab duun. Alright, siyempre manga kabarangay, ha adlaw ini isab, hambuuk na topic na isab kita, no? Amun karihilan, iban amun laung ta pag-istoryahan ta. Amun laung niya ini biya' diin atawa unu in hihinang ta, no? Atawa unu in hinangun, atawa unu in hihinang mu, di ba? Biya' diin mu siya amun laung niya, piyaparakan, no? Biya' diin in pagda, no? Paanu in pag-handle sin amun laung ta unu-unu isab piyangandul atawa piyangdihil, no? Atawa piyangandul atawa piyapausal kātu'niyu bihaun. Kaya tamu, ha update ta na isab bihaun kabarangay, ha manga biya' ini pagbaha, no? Bagyo. Kakitaan mu ay manga kapanyapan. Oo, hambuuk tuud, no? Hambuuk tuud ha manga apektado, no? Isa talaga sa mga affected or yung nadadamage talaga is yung ating mga kagamitan. Ha, bang awn na manga biya' ini pagbigla, no? Pagbagyo atawa pagbaha. Ini hambuuk ha manga magka-damage tuud in manga kapanyapan ta. Ha? Ini, sa' kita mu isab in kita, no, mabaya', no, mataud kita kabayaan. Inday ku isab bang awn na ba waktu, no, nakabayta' tuud kamu mismo. Ha, nakabayta' tuud aku pa baran ku. Iban kabaytaan da isab aku, aku in klase sin tau na mataud tuud kabayaan. Ha? Awn bakas manga adlaw, awn manga bakas waktu, mabaya' tuud aku magmastal. No? Mabaya' tuud aku magmastal. Pag'ubus, nakahali man isa marayaw, nakatug man aku isab manga mahaluk. Yaun pagbati' ku, ini, nakaiyan aku isab mabaya' aku magpulis. No? Mabaya' aku ini, amun magjaga laung ta ha, yaun manga jailman. No, di ba? Mataud. Oo, mabaya' aku isab mag-engineer. Di ba? Mataud kita kabayaan, no? Siguro minsan mari ikaw, no, si pregunta yo contigo, no, kung magtatanong ako sa'yo, ano yung gusto mo? Bang awn man laung ta consistent atawa ini masi-masi pa rin sampay pa bihaun, in kabayaan mu kahapun iban bihaun sibu' pa rin, bilib aku kaymu. Pero mas mataud kātu'niyu amun unu in kabayaan mu last month iban sin bihaun, di' na magsibu'. Hindi na parehas. Oo. Kasi nga mayta', mataud kita kabayaan, no? Bihaun nga, no, laung pa dii, in mataud tuud kita kabayaan ha kabuhi' ta. No, ba'gu cellphone, ha, amun ba'gu malingkat in bay, bang kaw naghihinang, no, mabaya' kaw isab, ha piyaghihinangan mu bihaun, mabaya' kaw isab, amun mataas in gaji, na mataud pa. Ha, siguro, ba'gu sakatan, no, sasakatan, ba'gu badju', no, atawa ba'gu unu, ikaw, no, siguro, ha nagdurungug bihaun, ini asubuhun ta kaw, no, unu in kabayaan mu bihaun. Oo, yung ngayon lang talaga, no? Hindi kahapon, hindi kanina, ngayon lang. Unu in hambuuk ha adlaw ini kabayaan mu. Oo. Ubus bang kuwa subuhun ku isab, no? In kabayaan mu bihaun iban sin kahapon, sibu' da atawa nagpinda? O, kasi awn kaibanan mabiskera magpinda. O, awn isab ini dugaing medyo malugay-lugay pa siya. Ha? Kita mu, amun marayaw, no? Malingkat na isab yadtu kasi hati niya, mabaya' kita isab sin, awn kasi kita, di ba? Awn kita isab napsu, awn kita isab baya', no? Kabayaan ta isab. Kaya ta mu sa, yaun, awn lang time ini kalupahan ta, atawa kiyalulupahan ta. Amun mabaya' kita sin ba'gu. Ha? Oh, gusto natin ng bago, gusto natin ng iba. Quiere kita otro ya también or nuevo. Pero el pregunta, no, yung tanong lang, in pangasubu sadja isab, bukun ini mangi', no? Amun, since mabaya' kaw sin ba'gu, kamusta isab in pagda, kamusta isab in pag-handle mu sin amun limabay? Oo. No, siyempre, since gusto mo ng bago, gusto mo ng iba naman, oo, yung tanong lang is, kamusta yung pag-handle mo nung dati? Oo, kasi mayta', yaun, bang in kabayaan mu, atawa bang in kabayaan ta sadja. Ini tabiya' isab ba, pa manga nagdurungug, no? Yaun, ayaw man isab kamu laung tabiya' manga, wayruun na, sambat ku pa, way, di' kita isab magkila, no? Di' ku kaitan in story niyu. Pero kita mu, observation ku sadja, awn manga tau biya' yaun, na ini, ba'gu in panyap. Okay, ba'gu. Siguru manga hangkabulan da, duwa bulan da. Yaun, awn aku manga taymanghud, no? Yaun, manga cellphone. Ba'gu ra bini. Ba'gu ra, way misan imabut hangkabulan, no? Atawa duwa bulan. Motor, di ba? Mami manga motor. Way pa imaabut yan pila bulan atawa pila adlaw. Mabaya' na magtuy, gantian magtuy. Hidagang magtuy in amun bakas nabi yadtu, mami na sa ba'gu. Ha? Mayta' yadtu? Mayta', no? Ini, kasi bang in yaapas mu, atawa bang in yaapas ta, mabaya' kita sin amun daran-daran sadja ba'gu, anna mahunit. Di ba? Mahirap yan, no, kabarangay. Misan laung ta in manga tau iban ta, no? Yaun, bang kabayaan mu, ba'gu. Amun awn hambuuk istorya, yaun, ini, hambuuk siya ama'. Oo, so in anak niya, mabaya' na, siyempre, mabaya' na magpamilya, mabaya' na mag-asawa. So, iyasubu niya, no? Awn na, laung niya, anak, kabayaan mu, siyempre, usug, no? Laung niya, awn na. Pakita', laung niya, pakilaha kaku'. No? So, amun kiyakilahan na, kita' na sin ama', in, amu laung ta, in partner, no? Atawa in tunang, imiyan in ama', laung niya, sure na ba kaw, atawa sigurado na ba kaw duun, di' na ba kaw laung niya maglawag pa dugaing. So, nainu-inu, iban nangasubu in, nakaasubu in anak, laung niya mayta'. Yaun. Ha, kasi kabayaan laung sin ama' amun, kuwan ba in bayhu' laung niya in dagbus sin babai amun presko. No, so kabayaan sin ama' amun laung ta, presko laung niya in dagbus, no, sin maasawa mu atawa in partner mu. Na laung sin anak kaniya isab, laung niya ama', yaun, mahunit kita lumawag sin biya' yadtu. Kasi normal, no? Normally isab, in dagbus ta, siyempre, magkapinda-pinda yan. Di ba? Amun magsusung in tahun, magsusung in adlaw, siyempre, mag-change, no? Awn tuud pagpinda ha bayhu' ta. Siguru bang kaw tagna' baby face, biya' yaun, ini, awn na baby mu. Ha? Bukun na kaw baby face. Kasi nga, yaun, ini, magkapinda-pinda, no? Pero kaya tamu, yadtu lang in pangasubu isab, ba, kamusta? Bang laung ta in kabayaan mu ba'gu. Oo. Na kamusta isab in mausal mu pa ba in amun nakauna atawa in old na gamit mu, no? Kasi kung palagi lang bago yung gusto mo, eh, pwede. Pwede yan, pero magastu. Ha? Magastu, siyempre. Amun magganti-ganti kaw. Sa' in pangasubu isab, in amun bakas piyangdihil atawa bakas piyangandul kaymu, no? Yung ipinagkatiwala sa'yo na mga bagay-bagay, no? Amun mga dihil kaymu nakauna. Maunu-unu in pagda, in pag-usal mu, no? Iyusal mu ba marayaw, na, atawa piyasaran mu sadja, no? Atawa way mu ra tuud ini isab kiwan tuud, ha? Yaun, kumbaga, ini iyayaran atawa iyusal marayaw, no? Wayruun da. Kaya tamu kabarangay biya' yaun, ha? Amun laung pa nila. In magpautang, di ba? Biya' bang mu dungugun, kulang na sa yan in amun laung niya magdagang. Ha? Oo. Yan in hambuuk ha manga kuwan, ha? Awn aku bagay, ini naghihinang siya ha hambuuk company. No, amun nagpapautang sila sin manga panyap. Di ba? O, pa manga nagdurungug, siguru makarelate kamu isab ba, oo, ini, di' na kaw kahunitan biya' yaun, no? Mami, amun laung ta mag-cellphone, mami manga appliances, no, manga panyap. Kasi mayta', awn na. Oo, awn na manga company, no? Atawa awn na manga opisina, amun magpautang. Ha? Di ba? Way na susa mu. In lawagun mu ra kuman laung ta hipagbayad. O, kasi tagna', di ba? Tagna' yadtu, ini subay tuud awn sin mu hipami. Para kaw, di ba? Para magkaroon ka ng gamit na iyon, kailangan mo ng pera, pambili. Bihaun, minsan kaw way sin. Bang awn da hipang-down payment mu laung ta. Oo. Ini okay na. Ha, hangkan na, amu yan in hambuuk ha manga observation na kakitaan ta. Na biya' yaun, ini kulang na in magdagang sa' mataud in magpautang. Oo, ikaw ba, no? Kayo ba, sa mga kabarangay natin, no? Atawa ini nakasulay, no? Aku nakasulay da isab aku, ha, sin amun magpautang, no? Ini, unu ba, unu yan, amun kukulangan, no? Atawa bed. No? Ini, awn kasi aku bagay, duun siya naghihinang. Oh, so, laung niya kāku', "Aku bahala kaymu, ha?" Ubus, ini, siyulayan ku lang isab. Bunnal, okay siya, ini, makakuan na aku magtuy, no? Makakawa' na aku magtuy panyap. Sa' yaun, in amun pagbayad. No, pagbayad. Amu yadtu isab in awn time na kiyalupahan ta. Nausal mu na in panyap sa' way mu pa kiyabayaran. Di ba? Oo. So, yaun, way pa naubus. Na-solve na, na-solve na in kakunahan mu, pero way pa naubus in problema mu. Okay? No? Yan, kita mu in advantage. So, makita mu in advantage naman, kabarangay, no? Kasi, kailangan mo or gusto mo ng gamit, so ngayon, since may nagpahiram or may nagpa, iyan ang tanan, no? May awn nagpautang kaymu. Oo. Ini awn nagpabus kaymu. So, kaya, biya' yaun na nakawa' mu na in kabayaan mu, pero way mu pa kiyabayaran in utang mu. Di ba? Na, nakuha mo na yung gusto mo, pero hindi pa tapos yung problema mo. Kasi mayta', way mu pa siya na, nausal mu na siya, pero bukun way mu pa kiyabayaran. Oo. Ha? Pero bang mu tali-taliun in amun laung ta tagna' design, ba'gu mu mausal, subay mu bayaran. Tagna' yadtu. Di ba? Kasi kagunahan mu muna, bihun mu muna, para mausal mu. Biya' yaun, di' na, no? Manjari mu na siya kawaun, usalun, sa' ampa mu bayaran. Oo, so hawnu kaw ha duwa yadtu? Hawnu in mas matanam para kaymu, no? Siyempre, mas, bang mu isab tali-taliun, no? Kung pipiliin mo lang, mas madali yung na gusto mo, nagamit mo na, tapos babayaran mo pa. Sa' bihaun, yari isab ba, yari isab in situation, no? Kaya tamu, inday ku isab pa manga nagdurungug kātu'niyu, ha? Pero aku natali-tali ku lang, biya' diin baha' bang, sawpama biya' ini, no? Ma-damage, magkangi', di ba? So, magkangi' yan, parayawun mu. Maggastu pa kaw. Ha? So, gastuhun mu pa, kasi nagkangi', piyaparayaw, so maggastu din kaw ha pagparayaw. Oo. Di ba? Hangkan na, unu in mabaya' ta hiparatung, unu utu' mu bin in amun, kuwan mu isab ba, in topic mu yan. No? Hangkan na, laung pa nga di, ha waktu biya' yaun kabarangay, no? Laung pa nila, amun, unu in manga ba'gu, unu in manga kabayaan mu, manjari mu yan makawa' magtuy. Oo, amun. Ha, basta kaw laung niya ini umutang, ha, atawa bang kaw makautang, no? Pangannal ta, amun bang makawa' ta in katan kabayaan ta, way problema, bang awn hipami mu, ini, okay, well and good, no? Kasi at least, way na kaw ini problemahun pa bayaran. Pero laung nila, ha, laung pa nga di, ini mas mataud tau na mataud na nga in panyap, sa' kulang da isab in, ha? Kulang in sannyang sin pikilan. Mayta', pasal sin kulang in time, no? Awn nga kaibanan ini awn na bi mu panyap, pasal sin amun sobra taud na, banus na sin kapanyapan mu, kapanyapan ta, di' mu na kaingatan. Na awn kaw ti' biya' ini klase sin panyap, yadtu ha tawhan, no? Ubus kubla na sadja kaw, "Ay, awn ti' aku ini, awn ti' aku yadtu." Oo, di' ku, way ku na kiyatumtuman, di' ku na mausal. Oo, kasi nga, so, ha sobra taud. No, siguru manga nagdurungug isab ba, di' na kita magpalayu'. Kita na sadja. Pangasubu lang, no, ha, unu in manga panyap mu na awn kaw biya' yaun, na baka kiyalupahan mu, ha? Oo, at this timing, ini ha pagpangasubu ku isab kaymu ha topic ta biya' na program, no, baka naalala mu lang, naisip mu, "Ay, meron pala ako nun. Na, di' ku na, way ku na nausal." Kaya tamu, baka isab ba, bukun laung niya mangi', no? Bukun mangi' in, amu laung ta, awn kita panyap, awn kita kapanyapan. Sa' in pangasubu sadja isab ba, ini mausal mu ba katan, atawa iyuusal mu ba katan? Ha? Kasi mayta', yaun, mami kita panyap para usalun ta. Bukun amun dumihil katu' susa, atawa gam mayan dumihil katu'taniyu sakit u. Ha? Kaya tamu yari isab ba, awn aku story kiyatumtuman. Sapatos. Oo. Yan, no? Siguru, inday ku sa pa manga kababaihan. Baka awn nagdurungug, no? Unu in mas kiyatagihan sin manga kababaihan. Pero, amun, ha manga kakilahan ku isab, awn kaibanan, no? In kabayaan nila, atawa in katagihan nila, amun mami manga sapatos ba, no? Sapatos. Oo, so siguru awn na manga lima, awn na manga pitu, awn na manga 10. Ha? Yaun, aku way aku nagparungug-dungug, ha? Aku awn aku duwa. Two sapatos isab, no? Awn aku two sapatos. In hambuuk isab pang, amun pang basketball, no? Hambuuk isab pang panaw. Duwa in pang panaw. So, yadtu sadja, yadtu lang, no? In amun awn aku. Sa' awn kaibanan, no? Ini awn manga, siguru manga upat, no? Awn manga 10, di ba? Ini, okay, okay yadtu, no? Mataud siya. Sa' kaya tamu kabarangay, pasal sin ha sobra taud, awn time, ini, awn kasi ba, di ba? Ang manga iyuusal ta panyap, awn kasi ba, makatanam, matanam kita. Matanam, iban amun, mabiskay mu siya, maluhay mu siya usalun, makaan mu siya usalun. So, may mga time na kahit meron kang 10 or lima na sapatos, no? Amun awn time, in mausal mu, in, unu, in duwa ra, tu ra yaun. Kasi nga, amu in makaan atawa maluhay mu siya usalun. Ha? Pero bang yadtu magkangi', awn time magkangi', amu yadtu in magdihil katu' stress. Oo, amu yadtu in magdihil katu' isab ba, makakangi' laung niya sin adlaw mu atawa adlaw ta. Inday ku isab kamu, ha, pero baka kaibanan. Sa' kaya tamu kabarangay, laung pa nga di, ha, ibut-ibut laung niya, no, subay mu tuud layuan, subay mu tuud laung niya amun tangkisan. Ha? Ini, amu yadtu nga in pangasubu, no, biya' diin bang dumatung kātu'niyu, biya' ini adlaw, ha? Amun bang mu, bang niyu siguru ukabun atawa karungugan niyu ha manga news natu' taniyu bihaun, manga panyap, amu in first, number one tuud ma-damage magtuy. Bang unu, ha, dumatung in manga biya' ini. Di ba? Amun mangi' hula', no, pagbaha', atawa ini awn manga sunug, di ba? O manga biya' anu, amun ma-damage magtuy. Hangkan na biya' tu kaluhay, ha, in amun manga panyap ta, malawa' atawa magkangi', no? Yaun. Sa' in pangasubu nga kabarangay, laung nga di patumtum kātu'niyu, ha, yaun, hangkan sa, subay mu tuud layuan, no? Di' mu tuud landu' lasahun, amun hipagganti' mu in kapanyapan, in alta', amun laung niya, lasahun mu ini dayng sin ha manga tau makasimalasa kaymu. Ha? Ini bagay bukun isab katan. Sambat nga natu', no? Bukun man isab katan. Amun ini laung ta, biya' ini isab in manga pagkalabayan ta. Sa' amun adapun, ha, makariyal sadja isab, patumtum sadja isab ini kātu'niyu, no? Maniyu-tiyu lang kabarangay, ha, yaun ini in manga position, in amun laung ta, ha, situation, titindugan ta bang hawnu kita isab. Amu ba laung niya, kiyalupahan mu, atawa kiyalupahan ta. Way man sab mangi'. Yaun, amun, awn yadtu na interview, iyasubu siya. Para kaymu laung niya. Hisiyu in matup laung niya, amun umulin. Amun laung niya, amun mamarinta. Di ba? Para sa, tinanong siya, no, kung ikaw ang tatanungin, no, sino yung mas pwedeng mamuno, no? Ken ba akel pwede kanaton ay man akel para man leader, no? Leader. Di' laung niya. Laung pa sin amun interview niya yadtu. Amu, sila laung niya manga tau amun, di ba, taga kusug. No? Taga ingat. Oo, kasi mayta', bang in tau taga ingat, taga panghati. Kiyahatihan niya bukun hat in position. No, minsan kasi yung bang naintindihan mo lang, ikaw yung sa position, pero hindi mo naintindihan ano yung ibig sabihin ng position na yadtu. Ha? Awn waktu, ini, bukun, siyempre, no, minsan pa yan hisiyu in mamarinta, amun, bang niya kiyahatihan, mayta' siya yaun ha position, tantu kakitaan mu awn yan solusyon. Ha? Awn yan solusyon. Hangkan sa mahunit tuud bagay ha unu-unu waktu, iban minsan kaw hawnu dahun, hawnu kaw hibutang. Bang in laung niya, siyempre, muna-muna, taliun mu in baran mu. Biya' ba biya' ini laung niya, no? Bang sawpama malunud na in kappal, atawa ma-crash, no? Amun mahulug laung niya in plane. Ha? Yari in, minsan balik-balik siya. Siguru ha manga nagdurungug, no, nakasakat na kamu manga plane. Di ba, bang yan lumupad na in plane, amun tumindug in manga flight steward, no, stewardess biyaan, mag-explain sila kaymu. Ha, i-explain nila, amun biya' diin mu usalun in life jacket, no? Unu ba yan? No? In laung ta oxygen, o, awn manga i-explain kaymu. In di' ku pagkalupahan didtu, no? Yung di ko nakakalimutan sa kanilang ina-explain, amun biya' bayta' nila, unu, hi-check mu muna, in laung niya baran mu, di ba? Butangun mu muna laung niya in manga, hi-safety mu muna. Oo, butangun mu muna laung niya in amun para kaymu, ha baran mu, ubus yadtu, ampa mu isab, ha, ini, tabang, ampa kaw laung niya tumabang, atawa ampa mu laung niya tabangun in hisiyu in haraig mu. Di ba? Pamilya mu ba yan o iban mu, di ba? Pero unaha ibut-ibut in baran mu. Biya' tuud isab sapantun niya, bang kaw laung niya mamarinta. Oo, siyempre, amun, kuwan mu muna in baran mu isab, di ba? Kumbaga, lanuan mu muna, no? Kumbaga, badyuan mu muna in baran mu, ubus yadtu, ini, bang mu kaingatan na unu in parasahan ha pagkuwan mu ha baran mu, ini, hampa mu isab biya' yaun, hipananam ha manga iban mu. Awn lang time, no? May mga time lang talaga kasi hindi na ganun, no? Once na naranasan mu na, na-feel mu na, "Uy, biya' ini tuud in parasahan," kalupahan ta. Ha? In kaibanan. Hangkan na laung pa nga di, bukun na, ini, hangkan na awn kaibanan, laung nila, maluhay laung niya mamichara. Sa' bang kaw yaun na. Ha? Minsan kasi biya' tu, hangkan na nga, no, ini, awn manga waktu, makarungug kita manga janji'. Di ba? Janjian kita. Tumulak. Ha? Ini janjian kita, no? Inday ku kamu isab, bang kamu kiyajanjian. Pero aku di' ku kalupahan. Hambuuk ha manga janji' isab. Yari siguru, pero malugay na. Ha? Awn hambuuk tau, ini, jimanji' tuud siya kāku'. Laung niya, paiskulun ta kaw. Ini, ikaw siguru manga nagdurungug, no? Bukun na yan bago. Hindi na yan bago, di ba? Minsan na, nakakatanggap talaga tayo ng ganong klaseng pangako, no? Yung papaaralin kita. Na bang ikaw, no? Kapag ikaw naman na yung isang estudyante na gusto mo talaga, no? Amun, gusto mo makapagtapos, makatalus, ubus awn bigla, mamayta' kaymu, no? Jumanji' kaymu sin biya' yadtu. Hindi kail broma, no? Hindi kail basta-basta. Ha? Ini, awn aku kita' patta', nag-graduate siya, awn siya iban lima tau. Oo, ha picture, ha? Oo. Di ba? Awn siya iban lima tau, iban niya ha patta', nagpatta' sila. Ubus, biyutangan niya didtu, siyulatan niya didtu, no? Laung niya in hambuuk ini, apu' ku, amu ini laung niya nagpa-school kāku', grade school pa high school. Pag'ubus laung niya ini karuwa ini isab, amu ini in iban ku nagpa-school kāku' laung niya sin college, sin senior high atawa biya' yan, no? Ini isab laung niya amu nagtabang kāku', nagbayad sin manga biya' ini contribution katan-katan. So, lima tau. Ha? Taliw mu yadtu, no? Awn lima tau tumabang kaymu, umiban kaymu, magpa-school kaymu. Ikaw ra kuman isab bang di' mu yadtu amun, ha, seryosohon atawa di' mu ini hinangun. Ha? Pila na katu'taniyu kabarangay, no? Manga nagdurungug isab, awn. Ayaw ta kalupahan na in unu awn kita biya' yaun. Siguro, no, yung mga nakikinig, yung anong meron tayo ngayon, no? Minsan, awn bakas manga waktu, in manga ini, amun awn kaw biya' yaun, ha, di' na kita magtali, no? Di' na kita mag-imagine pa, di' na kita magpaluag, magpalayu' pa sin unu-unu. Amun unu lang, unu kaw awn biya' yaun. Ha? Ikaw na bahala' bang unu in kuwan mu, no? Ha panyap awn kaw cellphone, lilus, sakatan mu, atawa hinang bay, no? Atawa, basta hambuuk, pami' na kaw hambuuk duun, mabaya' ku lang, no? Gusto kong tandaan natin ulit. Balikan mu lang, no? Balikan mu sadja in manga waktu, atawa manga time yadtu, siguro naglilingkud kaw, nagkukulang-kulang kaw. In amun unu kaw awn mismu biya' yaun. Ha? Mabaya' ku amun balikan ta. Na biya' yaun, yari na ha lima, yari na ha padlima ta. Amun bakas laung niya minsan, laung pa sin Tagalog, no, ini piyapangayu'-ngayu' ta. Ha? Ha lawm sab sin lima, di' na aku magpataud, lima. Ha lawm sab sin lima, piyangayu'-ngayu' ta, piyanginduwaahan ta pa Tuhan. Imposible isab. Minsan duwa atawa tu, ha lawm sin lima yaun, way siyambag, way dihil kaymu. Di ba? Imposible naman. No? Minsan lang kasi, madali tayong makalimot. Iban nga, yadtu nga, laung ku nga, no? Awn kasi time, bukun ba, amu laung niya, bukun ba tutug? Ha? Hindi consistent, no? Bukun laung niya consistent, bukun laung niya amun tutug in amun bang unu in kabayaan mu. Atawa unu in kabayaan ta. Iban yari in natali' ku. Awn manga tau, amun laung niya focus. Tutug tuud sila bang unu in kabayaan nila, hambuuk sadja. Amun unu in kabayaan nila, amu tuud yadtu in mabaya' nila maabut, maratung. Awn aku ini kakilahan, bata'-bata' pa kami, nag-aagad kami, no, mag-classmate. Ini, pasal sin daran pagbaytaun kaniya, atawa daran niya pagkarungugan ha ama' niya. Kasi in ama' niya, way niya natalus. Mabaya' kasi in ama' niya mag-attorney. Oo, so way natalus sin ama' niya in pag-attorney. Ini awn time, awn waktu, daran niya tu pagkarungugan niya ha lawm bay, pagsabbutun sin ama' niya, pagbalik-balikun sin ama' niya, no? Bang sadja, bang sadja, bang sadja biya' ini, attorney na sana aku, attorney. So, bata'-bata' pa siya, bata'-bata' pa kami, no? Yaun, daran niya tu pagkarungugan. Sampay limaggu', no? Sampay nag-high school, sampay nag-college. Ini, dugaing sadja in course nakawa' niya sa' yaun, pag-graduate niya, pag-college niya, yaun, nag-school siya balik, nag-attorney. Bihaun, attorney na tuud siya. Attorney na siya. Sa', kita' mu unu in mabaya' ku kuwan didtu, i-highlight didtu. Ha? Way ku siya diyungug, amun awn siyabbut, dugaing amu laung ta course, atawa dugaing hinang. Wayruun siya nagtali', no? Way mu siya diyungug magdoktor, atawa magbiya' ini, magbiyaan. Wayruun. Attorney, attorney, attorney. Biya' tu sadja siya. Biya' tu sadja in amun, bang mu siya asubuhun, unu in kabayaan mu hinang, attorney, mag-attorney. Bihaun, hambuuk na tuud siya. No, hambuuk na tuud siya attorney. Ini, bukun, di ba? Bukun isab mangi'. Oo, amun umangut kita sin labi-labihan atawa sobra-sobra. Sa' in pangasubu ku sadja, kamusta? Oo. Ba'gu kita laung niya madtu, yaun, madtu pa maminda na isab pa dugaing kita kuwan, no? Amun kabayaan ta. Amun unu awn kaw biya' yaun, kamusta? Ha? Maunu-unu in pagda, maunu-unu isab in pag-ipat mu, ha? Atawa pag-usal mu. Story sin duwa magbagay, mabaya' siya mahinang manager. Bang siya, di ba? Oo, bang mu asubuhun, bang mag-story, no? Sin hinang, magbagay. Laung sin bagay niya, unu in kabayaan mu hinang? Laung niya, mabaya' aku mag-manager. Uy, siyempre, nainu in bagay niya. Way kunu' niya naglangug. Way, laung niya, seryoso aku. Laung sin bagay niya, bang kaw laung niya seryoso, way kaw naglangug. Baytaan ta kunu' niya, prangka-prangkahun ta na kaw, ha? Kasi laung niya magbagay kita. Biya' diin kaw laung niya mahinang manager, sin di' kaw minsan mabaya' maghinang. Di' kaw minsan laung niya mag-apply hinang. Biya' diin in ka-manager mu. Kaya ta mu pagbayta' kaniya sin bagay niya biya' yadtu, ha, yaun, natali' niya isab bunnal. Biya' diin aku makaratung diretso madtu, bang ku di' tagnaan, bang aku di' magtagna' di ha kababaan. Hangkan na nga, unu, pangasubu yadtu, pa katan ta nagdurungug biya' yaun siguru, yaun, hawnu kita biya' yaun? Ha? In unu awn kaw biya' yaun, awn kita biya' yaun, kamusta? Kasi mayta', bang ta katumtuman atawa bang ta balikan, in kahapun. No, siguru in unu awn kita, unu awn kaw biya' yaun bagay, no, kabarangay isab. Amun makaiyan kita, bakas ta lang ini isab piyangayu'. No? Bakas lang ta ini isab piyangayu'-ngayu'. Mus bihaun yari na. Kamusta? Maunu-unu isab in pagda atawa in pag-ipat ta sin unu-unu piyangandul, piyangdihili sa kātu'niyu. Ha? Oo, kasi yaun, malingkat madtu, atawa malingkat madtu balikan. Balikan kabarangay, ha? Kasi mayta', yaun, Yari awn nga story diya. Awn laung niya hambuuk ini mag-uuma. No? Ini way siya lupa'. Di ba? Awn manga biya' ini, amun magsukay kita. Ay, hello kay Engineer Ray, no? Kay Kuya Ray Lambarte. Siguro baka naka-monitor atawa awn makabayta' kaniya. Kasi kaya tang kubertura sa bihinang ni Beo na awn siya siyusukayan lupa'. Didtu siya magtanum. Oo. Pwede pala yan biya' yan, no? Awn ti biya' na ini pwede mu pasukayan in lupa' mu kasi siguro busy kaw atawa di' kaw, no? Di' mu trip, no? Ayaw mu magtanum. Pwede pala yun. So, hello. Okay, bigla' ku sadja kiyatumtuman. So, yari, awn nga story, no? Hambuuk ini mag-uuma. Yaun, nagsusukay siya. Sa' adlaw-adlaw, no? Happy siya. Happy siya, no? Makuyag siya. Bang mu siya asubuhun, mayta' siya makuyag, no? Mayta' siya ini biya' bukun stress, no? Minsan bukun kaniya in lupa', ha? Sambat laung pa niya, ini makuyag aku, ha, ha hinang ku, ha usaha ku biya' yaun. Minsan bukun aku in tagdapu, ha, minsan bukun kāku' in lupa'. Ini, magsukul aku pa Tuhan, no? Amun awn tau, nara ku nagkila. Ini bunnal niya, sabab bang mu kita-kitaun isab, no? Ikaw biya' yaun nagdurungug, siguro awn kaw tinda, no? Awn kaw kadday, in kadday awn kaw yan, no? Atawa in tinda awn kaw. So, sawpama lang, no? Siguro kung nirerentahan mu yan, no? Amun siyusukayan mu siya. Ha? Amun tali-taliun mu, yaun bukun bihadtu in hugut. No? Hindi ganon kasikip yung pagkatali, kumbaga. Mayta', bukun ikaw in tagdapu sin pwesto. No, hindi ikaw yung may-ari ng lupa. Isipin mo lang, pero duun, ha, duun nagdaragan in amun laung ta usaha mu. Di ba? Yung trabaho mo, siguro, ha hinang lang, no, yung trabaho mo. Minsan aku, no, kita, ha manga naghihinang nagdurungug biya' yaun. Bang mu tali-taliun sadja. Minsan pa biya' diin in ingat mu, biya' diin in amun laung ta dayaw ta. Buku, di ba? Di' mu kapagbayaan in pikilan sin amun ha kataasan. Bang yan pagbati' niya hambuuk adlaw, ha? Natali niya, atawa yaun, inday ku unu in bigla' sumud ha pikilan niya. Paigun aku ha paghihinangan ku, paigun kita ha pwesto hawnu kita biya' yaun. Way mahinang ta. Ha? Way mahinang ta. Biya' da isab laung sin amun ini mag-uuma, laung pa niya, mayta' aku di' makuyag, no? Mayta' aku di' magkugkuyag isab adlaw-adlaw. Sin amun pagbati' ku, bang aku madtu na pa lupa' piyagtatanuman ku, di' pa isab aku langun sin tagdapu. Di ba? Hindi pa naman ako pinagbabawalan ng may-ari, no? Di' pa man litang kuwan kumigu. Kay mayta', masi pa niya aku diyudulan na usalun in lupa' niya. Ha? Masi pa isab aku ini piyapahinang atawa pahinangun ha company niya. Oo, ha, di ba kasi mayta', anytime. Inday ku isab ha manga nagdurungug, ha, sa yari, istoryahan ta na kamu, asal da limabay na malugay na. Wayruun, nakasulay aku na amun ini nakasaksi'. Wayruun, matuyu' maghinang, matuyu' siya ha hinang niya. Ha? Sa' nagpatawag meeting in tagdapu sin amun company atawa sin tinda. No, nagkuan siya, nagpatawag siya sin meeting. Wayruun unu-unu. Ha? Wayruun laung ta problema gimuwa' atawa naawn. Way lang. Basta bigla' sadja nagpatawag meeting in tagdapu sin tinda. Mataas in position niya. no, in amu na hambuuk bagay-bagay ini. Piyatawag siya. Ha? Pag-ubus, ini biyaytaan siya. Mabaya' namu' kaw ini kuwan na. Bang kaw manjari lumawag na dugaing paghinangan. Kasi igun na kamu, igun ta na kaw ha, dii ha kuwan ku, no, ha company ku. Na, siyempre, na inu-inu siya, siguru nakapangasubu siya, mayta', ha? Na, siyempre, ini, way mahinang mu. Di ba, way mahinang ta. Amu yan in realidad, no? Sambat pa sin mag-uuma yadtu. Ini, siyusukayan niya. Mayta' aku di' magkugkuyag. Di ba? Mayta' aku di' makuyag isab. Hibutang ta na bunnal, no? Reality, pa manga nagdurungug, bang gadji in pagbisarahan ta, yaun, magkahagad ku iban di'. Ha? Nakadungug na aku, atawa nakasaksi' na aku tau, in gadji niya hangkabulan, 100,000. Nakadungug na rin aku isab tau, in gadji niya hangkabulan, kayman ngaibu. Nakadungug na isab aku, in gadji niya hangkaadlaw, hangkabulan, 15,000, atawa 12,000. Kaingatan mu, yaun, dugaing-dugaing in taud, in laggu' sin gadji sin manga tau ini. Sa' sibu'-sibu' da sila, bang mu asubuhun. Ha? In answer sin pangasubu. Asubuhun mu in 12,000 in gadji, in 20,000 in gadji, kayman ngaibu in gadji, 100,000 in gadji. Bang mu asubuhun in manga tau yan. Maunu-unu atawa eksakto na, ha? Kamusta in gadji nila? Hambuuk da in answer. Atawa in hisambag nila kaymu. Yari ha, amun bang siguru awn kakilahan, manjari na asubuhun. Sa' aku na, ha manga kiyakilahan ku na, naasubu ku, hambuuk da in answer. Sibu'-sibu'. Kulang. Kulang pa rin. Ha? Uy. Maray, di ba? Bang kaw nagkakaw maray putliman, di ba? Maray, bungkulun kaw sin kuwan, di ba? Kulang pa, in kayman ngaibu, kulang pa in 100,000. Hangkabulan gadji, kulang. So, in 12,000, iban sin kayman ngaibu gadji, kulang pa rin. Mayta' kulang? Ha? Bang kaw naghihinang, atawa minsan nag-usaha, di ba? Sambat ku nga, pero bang ha manga nagdurungug siguru, awn manga nagdurungug katu'taniyu, yung pwesto na meron sila or saan yung hanapbuhay nila, mismo, hawnu in bay atawa lupa' talaga nila, di ba? O, kuwan tuud, no? Kiyaulungan iban kiyataymingan isab, no, in anughara pahala' sin Tuhan kanila. Pero amun, di ba? Siguru ikaw nagdurungug bihaun, manjari magkahagad kaw iban di' ha biyabayta' ku atawa ha story ku. Pero bunnal ini. Bunnal. Ha? Sibu'. Mayta' yadtu, mayta' sibu'. Ini, the more laung niya utumubin, magtaas, no? Magsakat in gadji atawa in usaha. Magsakat da isab in napsu iban baya'. Di ba? Magtataud da isab. Pasal sin amun kaingatan mu, awn da isab matabuk mu, iban malaggu' da isab matabuk, malaggu' da isab in gastuhun mu, in gastu. Bunnal niya. Ha? Magkahagad ku iban sin di', no? Pa manga nagdurungug. Pero bang awn siguru nagdurungug katu'taniyu amun, minsan di', ayaw na. Ay, di ba, baka maluman kaw isab mamayta'. Pero bang, di ba, bang awn nagdurungug di' siguru manga gadji nila manga kayman ngaibu atawa 100,000. Makayan. Mari, di ba? Bang kaw maka-comment, mari, manjari mu i-text kaku' para jaun aku ini ebidensya. No, makayan, awn time. Bang in tau yan, pero kaingatan mu, awn isab, siyempre, bukun katan. Okay? No, awn din, awn pa rin tau umiyan kaymu na depende isab ha tau bang biya' diin siya maggastu. Depende. Pero bang in tau maingat, di ba? Bang kaw maingat maggastu, kayman ngaibu yadtu, di' ha Sambuwangan, no? Ini, mayan mu, pwede. Ha? Magaan na rin isab in amun laung ta parasahan ta. Aku makaiyan isab, no? Bang sawpama biya' yadtu, ha, amun, bang kaw maingat laung niya magbalanja', no? Pero bang isab di' da, yaun kulang. Hangkan na, yadtu, iyasubu siya, mayta' laung niya, "Uncle, Oo, bukun kaymu in lupa'. Ha? Siyusukayan mu. Sa' mayta' kaw kuwan, no? Di' kaw masusa, no? Iban makuyag kaw. Laung niya, ha? Hambuuk ha manga pagsarang-sukulan ku isab, no? Pa Tuhan. Amun adlaw-adlaw pagdatung ku mari pa hinang, masi pa aku. Ha? Masi pa aku naghihinang, masi pa isab aku kagajihan. Bang kaw laung ta nagsusukay sin puwesto, masi pa isab aku, mausal ku pa isab in puwesto. Oo. Di' pa isab kawaun sin tagdapu. Di ba? Di' kaw mainu-inu? No, hindi ka ba nagtataka? Siyempre, kung aku lang ha, yaun, kakitaan aku in tagdapu sin lupa', siguru, no? Aku in tagdapu sin puwesto. Uy, makusug in puwesto ini pag-usahahan. Ha? Di', uy, hipatambul ku na. Aku na lang in mag-usaha. Siguru lang, siguru lang, no, biya' yadtu. Sa' ini, in mabaya' ta lang, ha, kabarangay isab, no, amun hibayta' atawa ini paratung, amun laung ta, in bunnal tau, amun na subay ta tumtumun atawa taliun na in unu awn kita bihaun. Di' ba? Bukun mangi' in awn kita kabayaan. Sa' kita mu in manga baya' ini maglabay ra. Sa' in amun laung niya tumtumun ta atawa yaun ini, tiyatali' ta na in katan ini amun piyapangandul sin Tuhan na anytime manjari ini malawa', manjari ini magkangi', manjari ini malubu. Ha? Oo. Amu yan isab kabarangay, no, in amun hambuuk ha manga pamintangan, awn kita, natali' ku sadja isab bihaun, labi na, kita' mu na isab ba, iri, awn na isab kita manga bagyu, no, awn na kita isab, di' ba, manga pila kuwan limabay-labay, awn manga sunog, no, awn manga yaun, paglinog, di' ba? Iban manga lingug. Awn time. Di' ba? Awn manga waktu, kakitaan ta tuud na in manga panyap, panyap sadja. Sa' in amun pagkasi paglasa, in pag-addati-addati ha manga, di' ba, pagkahi. Ha, iban sin amun laung ta paglasa mu ha dugaing tau, pag-addat mu isab ha dugaing tau, amu yadtu in di' basta-basta malawa', amu yadtu isab laung ta in amun magkangi' na in katan, masi-masi ra. Masi-masi ra. Ha? Hangkan isab ayaw ta kalupahan. Laung pa nga di, ha, yaun in amun, hawnu kita biyutang bihaun. Unu in piyangandul kātu'niyu bihaun kabarangay, no? Matup tuud, subay ta tuud amun laung niya pahalgaan, iban amun di' ta basta-basta isab pasaran. Ha? Oo. Ini ibut ayari, ayaw pasari. Ha? Yan isab laung ta in patumtum kātu'niyu ha adlaw ini. Ibut ayari, ayaw pasari. No? Ingatan, huwag pabayaan. Yan yung ating, amu laung niya salita isab, no? Amun patumtum, maniyu-tiyu isab patumtum kātu'niyu manga kabarangay. Kasi di' ta kaingat-ingatan. No? Biya' sin mag-uuma yadtu. Di' ku kaingatan, bang kunu' aku isab, ha? Yaun, paigun, atawa kunu' usalun sin tagdapu, in puwesto, in lupa'. Ha? Biya' da sapantun sin kabuhi' ta, di' ta kaingatan bang kunu' ini kawaun na, no? Amun ubus na, ma-expired na. Ha? Ma-expired na laung niya in waktu dihil kātu'niyu ha supaya mausal in baran in kabuhi' ini. Sa' ibut, amun ha waktu, awn pa isab time, no? Na yari pa kita dirilan isab ulung iban kasi sin Tuhan, no? Ibut ayari, ayaw pasari. Magbalik in Radyo sin Kawman pag-ubus sin pila kalangan. Dira yan isab ha way pagmiskin, way pagdayahan. Radyo sin Kawman ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. na, pagtunang ta, minsan na sa. Pagkasiya na, aku pasari na. Makuyag na aku bang hikasannyang mu. Kaymu katan hiparuli, minsan ha atay masakit. Yari in kalangan, ganta' pa maira. Sanday baha' bang kita malaas na. Biyadiin na bang ikaw hikawin niya. Sawpama kita di' na makapagkita'. Amura kuman suwara, tangguhi man lasa, suwara kasi-lasa. Maray ba in kabayaan mu na? Mabiha' ini in pagkasi-lasa. Unu baha' in siyan la, katu' katan diyulbayaan. Pagsababan ini bukun na dayn kāku'. Pagkasiya na aku pasari na. Makuyag na aku bang hikasannyang mu. Kaymu katan hiparuli, minsan ha atay masakit. Yari in kalangan, ganta' pa maira. Sanday baha' bang kita malaas na. Biyadiin na bang kaw hikawin niya. Sawpama kita di' na makapagkita'. Amura kuman suwara, tangguhi man lasa, suwara kasi-lasa. Inday baha' bang kita malaas na. Biyadiin na bang kaw hikawin niya. Sawpama kita di' na makapagkita'. Amura kuman suwara, tangguhi man lasa, suwara kasi-lasa. Amura kuman suwara, tangguhi man lasa, suwara kasi-lasa. Subul. Okay, tumpagi niyu ba isab hi Ardayu. Masi ku pagkatumtuma. Sin waktu ta duhaya. Ikaw na in di' makakuyagan. Ha tungud sin kita karuwa. Kalasa itu in kasi-lasa ku. Tudju matud kaymu. Ayaw mu na aku dayang ku pitnahi. In kasi-lasa ku kaymu ra masi. Bang sadja kiyatalusan, way ku na hinang di' mu kabayaan. Aku kaymu malasa. Tuhan in saksi' sin kita karuwa. Mahunit na kalasa ku pinda. Yari ra kaw ha pangatayan. Kalasa itu in kasi-lasa ku. Tudju matud kaymu. Ayaw mu na aku dayang ku pitnahi. In kasi-lasa ku kaymu ra masi. Bang ku sadja kiyatalusan, way ku na hinang di' mu kabayaan. Ayaw mu na aku dayang ku pitnahi. In kasi-lasa ku kaymu ra masi. Bang ku sadja kiyatalusan, way ku na hinang di' mu kabayaan. Way ku na hinang di' mu kabayaan. Way ku na hinang di' mu kabayaan. Let's go. Manga tuwan, manga dayang, oh, ini lisakan pu tag-isa na, iban kaymu tag-isa, minit hamay natu' ini saba, yadtu, in amu na kalangan. No? So, ayan na, marayaw isab, iban, siyempre, oo, amun adlaw-adlaw, no? Amu ini palutu' katu'taniyu isab, hangkan na nga, ha manga kabarangay, no? Pa manga kabagayan ta, sambat pa laung pa nga di, bang asubu, bang ikaw ba bihaun na, awn kita atawa awn kaw bihaun, awn ba kakuyagan, no? Iban awn ba laung niya kasannyangan, ha? Ini, yan lang, duwa lang yan pangasubu, no? Awn hambuuk adlaw, awn nag-hire hambuuk bagay ku. Malaggu', no? Mataas in hirihil kaniya, kuwan, gadji. Sa' yaun, mabaya' pa siya ha paghihinangan niya, sa' bukun sibu' in amun gadji. So, iyasubu niya aku, no? Laung niya, bang ikaw in ha situation ku, siyempre, parinta laung niya, no? Kuwan niya yaun, magmastal siya. Iban papiun siya ha duwa. So, amu nangayu' siya tabang isab. Bukun aku in magdesisyon, sa' nangayu' lang siya tabang. Bang laung niya ikaw in ha situation ku, unu laung niya in hinangun mu? Laung ku kaniya, bang aku, asubuhun mu, in bunnal niya, siyempre, di' aku mabaya', ikaw kunu' isab, mabaya' ba kaw kalawaan kaw laung ta iban ha paghinangan? Siyempre, di'. Sa' laung ku kaniya, bang aku in asubuhun mu, simple, duwa ra. Ha katantan sin hihinang ta isab, subay awn duwa ini. Hikaisa niya, makuyag ba kaw? Ha, masi ba kaw laung ta makuyag pa rin ha hihinang mu? Pasal mayta', amu yan in bayta' sin, laung pa sin manga kamaasan. Bang kaw, bang ha hihinang mu ini makuyag kaw, ha? Hikaisa niya, bang kaw daran laung niya makuyag, no? Amun, laung pa nga, laughter is the best medicine, no? So, bang amun daran kaw makuyag in pangatayan mu, siyempre, malayu' kaw ha sakit. Ha? Unu in manga nagdirihil atawa nagsusupply, makatabang, makadihil katu'taniyu sakit? Siyempre, bang adlaw-adlaw nagdurukal kaw, madtu kaw pa hinang, ha? Amu yan, hambuuk yan, manga bunnal niya, no? Makarihil yan sakit. Oo, amu nagdurukal sadja kita, di ba? Sa' bang amu laung niya daran kaw makuyag, ha? Ini iban, hikaruwa niya masannyang. Hati niya masannyang ini, amun, yadtu, no? Siyempre, bang way karukalan mu, wayruun laung ta ini amun, ini nagdirihil kaymu bug-at ha hihinang mu, na siyempre masannyang. Oo. Ha? So, duwa lang yan. Bang awn duwa yan, ini tantu. Tantu isab laung niya, no, amun yaun mas pi'un ku in amun hawnu aku bihaun. Kasi bang, sa' bang laung ta amun way mu pa isab na kiyasulayan in amun ba'gu hinang mu, ubus mataas in gadji mu. Sa' kaingatan mu na bang kaw maghindu', laung ku kaniya, no, bang kaw maghindu', kaingatan mu makuyag kaw ha hinangun mu, kasi amu in kabayaan mu hinangun tuud maghindu', na okay, iban bang masannyang da in pangatayan mu isab, ha, ini mas pi'un mu yadtu. Di ba? Nakawa' mu yadtu kabarangay, no? Hangkan na nga laung nga di, ha, ba'gu kita isab mamaid. Yaun. In unu-unu. Ha, labi na in unu-unu isab dumatung hirihil ha kabuhi' taniyu, amun pagsarang-sukulan ta. Ha, ini iban amun pagsarang-sukulan, iban pahalgaan ta in kabuhi' ta. No, in unu-unu manga kapanyapan amun ayaw kita isab malupa. Na in manga ini anytime, hangkasasaat da manjari malawa', manjari magkangi', manjari ma-damage. Ha, labi na isab, no? Amun hambuuk na isab adlaw, waktu piyatumtum katu'taniyu. Ha, yaun, siyempre, makadda isab kita biya' manga masusa, no, amun awn manga ha pagkahi ta isab, no, manusiya' biya' yaun, kiyahuhunitan, kiyasisigpitan. Kaingatan ku, yaun kita isab, awn waktu, biya' tu rin. Ha, limabay da isab hunit, sigpit. Oo. Sa' yaun, amun ha unu-unu katan, kakitaan, karungugan, iban pagkalabayan ta. Amu in makapatumtum kātu'niyu na in unu-unu katan, matuptuud. Ayaw ta kalupahan Tuhan, in nagkakabayaan, hawnu kita biya' yaun. Ha? Ini bang hat sablung ta in problema mu masakit in ipun, kangi' in silikan, awn dugaing tau, mas sobra in sigpit, iban grabe in hunit sin kahalan nila biya' yaun. Ha? Amu in magpatumtum kātu'niyu na ini subay tuud, di ba? Subay ta tuud ini ayaw kalupahan. Daran-daran pagsarang-sukulan in Tuhan, minsan isab ha waktu maiyan ta awn sigpit, awn hunit, masi pa rin isab marayaw in Tuhan ha bang hawnu kita ha waktu yan. Manga tuwan, manga dayang, aku isab mamaid na. Magsukul. Kamaya, in manga yadtu isab banda patumtum sadja ha adlaw ini. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Kamaya daran, ayad-ayad simbaran, ayaw magpaulan-ulan. Manga tuwan, manga dayang. Mahuli. Wassalam. Please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Subay da kaw bagay ku landu' majaga. Ha manga hinang subay landu' mapanduga. Tantu tuud asal way rasungan mu. Bang kaw muminang sin di' mu matantu. Hangkan sa bagay subay mu di' pa